Pour son premier western, Blake Edwards a choisi la zoologie. C'est en effet la pluralité des animaux qui articule le scénario. Cougars, chiots, chevaux, naturellement, qu'on dresse au ralenti, 20 minutes. Ne manque que le serpent. Par contre, les cabots sont au rendez-vous dans ce qu'il faut bien nommer le plus mauvais western de l'histoire du cinéma. Monsieur Edwards, qui connaît ses classiques et les succès que certains d'entre eux ont remportés, Wild Rovers louche vers Wild Bunch, s'est dit sans doute que comme tout bon intellectuel de la nouvelle frontière, il se devait de penser sur le western. Reconnaissons-lui cette franchise. Dès l'ouverture, la caméra est à hauteur de cheval et l'on disserte sur le célibat, la liberté, l'aventure. En dépit d'une photo hideuse, on repère, dès le générique, des couchers de soleil qui en disent long sur la manière dont Edwards tente sa petite démystification. Il y a là-dedans un insoutenable mépris, qui voudrait bien faire passer une incapacité totale pour un style éclaté, le manque de rigueur pour de la poésie et la débilité pour de la tendresse. Au bout de 125 minutes de projection, on se dit, écœuré, que décidément la love story, même au masculin, supporte mal la chaleur de la grande prairie. Il faut honnêtement reconnaître que certains gros plans, enchaînés en fondu, de Holden cogitant, stigmatisent assez justement l'agonie de la production hollywoodienne standard, et que l'autodestruction est une belle arme pour les cinéastes pris entre les feux du classicisme et les clins d'yeux de la nouveauté, style Hellman. Mais dans le cas d'Edwards n'est à détruire qu'un vide vertigineux. Michel Grisolia, Cinéma 72, février 1972.